Sa khantouna oiban dinga chu. Dalhah ti ho hi. Melchihna khat. Hung tao, hung tao. Ngalai vo. Hello. No, lang a kitin khantou tao vai ti kun. Lang. Lamkai ho, lang tou. Hello, tou la kichoi tao. Masam. Jenta mo, jenta mo, Karen. Chanu athum channa, min hoi. Pathen in ahung pe na pat a dama. Tukum 7 na chang geiya. Pathen in damna apeh jing amasan. Kipa thu sei Pathen koma. Kipa thu kahin phong e. Tun phat a hin mi tampi jong kakikou jou pon hijongle ahung ngailutna jal a hung kalsong cheng cheng ho. Nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Tunia hi, kin thempu jong kakou tapon. Insunga, kapa hi kangansei jing ahi. Ipi hile kapa in apat na, pat na, achai chan gei. Ama khut in kahin pe doh e. Maicham a dingin. Pa lam koi tangi o. San nau. Min hoi. Kum 7 lhinna. Tuni nilhah. Dam tah a, chapang, kum kho Pakai ahin. Tunia, min hoi, kum 7 alhinna. Chi, chi, chi. Pa Pathen. Nisim 26, 2025. Pakai nikho nin, Pakai lhacha keiman phondohna kahin nei tai. Kimanchah ding dan hi, keiman maicham lhanna toh, chanu, tunu, min hoi a dinga taona. Keiman lou tange. Lou teng chun birthday. Nei ding a. Na. Ingen tin birthday nei ding lou tin an ding tiang le. La wa se se na be diu. Lou teng le na bon cha. Min hoi a dinga. Kum lo sing se se kichai a. Tuni hi. Kum thah lha tai. Tujan kum le lha 2026. June ni 29 ni le tabang kum 8 lhin. Iman kit kahse in Pakai Pathen in chanu, tunu, Pakai in vangboh tai. Hichun, pu, mipi hon jong Naomi jah a asei. Tuni geiya gam ngah ding geiya nakoi lou, nakoi lou. Pakai chu nunnom hen lang, Israel te lah a kiche naosen hi tuni hi Sa khantou hi, oi ban dinga, chanlhah ti ho hi. Melchihna khat hung hita jeh chun, tuni hiche birthday cake jong hi. Ni a dinga na phat hi, na khut na kan dan. Tuni hi ama dinga, kum lui chengse sumanga, velu ahitai, ti dinga, lim thah chu. Tujan, jing nikho, nikho masa. Chuteng ahung lhung kit ding, 2026, adung, tarik 29, amu kah a. Lekha simna lama jong le, chi thei le, chi le, a. Tahsa lang le, khosung, khobung sung, leiset government pa kivaihomna a jong, Pakai Pathen. Ding tailou, tou ta, ding ding tailou. Tah jeh in, insung mi, khosung mi kakipah uvin, nangma kathangvah u ahi. Pakai Pathen, tua hi kakipana jeh uva, neh le don kan kisem te ho, hin ne ding hin don ding kahiuvin, kaneh kadon sung uva Pakai. Kachung cheh a, kakhon chung cheh uva, kaneh chung cheh uva, naphatthei boh a, hiche Lhingminhoi a dinga jong, tu amaban hinkho a damtheina, phattheina ahung chan theina dingin, atha tah a naphatthei boh kit ding ngaichan, eihuhhing uva ka Pakai Jesu min katao u ahi. Pathen hoitena birthday a kajao. Agin nang chu nahung chan lou la kilom ta hi. Nang hon to mo lang, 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 lang. Nang le nahung dina chu na, kipan dina chu na. La, la. Kan thotpi chu. Oi, la, la, chi ko na. Barsa ma kan thotpi chu. Na pi pi ko. Hi, hi, tong se. Cha bia chao chi ho, kidop doh ta vang, tia kidop doh. Tu chan ho. My party chao. This is Miss Hoikim. Are, Miss Hoikim. Full jing we ong, guys. Birthday cake chan va lou ya kidel gam diu. Wow, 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 wow. Pana, kam te pana. Ko pana. Niam. Ngu na ven mo. Dedo, asta. Mong na ne te ve. Ni ve ki thu ta mong sa. Ni ve. Ahi jong la guys, kikhin uvo. To nung e. Dan hung lut ha. Chita le tola nan pi be. Chuna pin, Joy. Chuna pin, na pin ko. Na pin chu koi pi. Na jo, ko jo ji lo. De koi pi tang pi chu. Ni koi pi tang. Kimnei pi be vo, Kimnei. Alim. Chao chu Kimnei hin pi be vo. Na, akichun ngam lou chu da chai. Cha, cha, kini. Koi dan.